siab hab. Txhua zaus kws peb hu nkauj peb yuav tsum zoo siab rau qhov has tas thaum peb hu nkauj hov ntawd, xyov peb xav le caag, tab sis nyob rau kuv tus kheej mas yug lub sab kuv lub sab yeej puab kawg vaj ntsev. Rau qhov thaum yug hu nkauj hov yug tsis xav txug dab tsi, yug xav txug tej lub cov meaning ntawm lub suab hu nkauj hov na, mas ua rau yug lub sab puab vaj ntsev. Mas yog le hov ntawd kuv ntseeg has tas peb txhua txhua tug los yuav zoo tuab yaam le hov. Mej xav le caag hnub no na? Yog has tas peb cov ntawm nuav, lossis yog has tas peb cov phooj ywg coob coob, es sawv daws mus pw tsaug zog, es txhua tug sawv tag nrho lawm, tab sis tshuav koj ib tug phooj ywg nws cia li tsis sawv li lawm, nws pw tsaug zog tsis paub sawv li lawm, koj yuav xav li cas? Lossis has tas peb sawv dlawg pw tsaug zog, tab sis mas muaj ib hnub twg muaj ib puab sawv dlawg sawv tag nrho tshuav koj ib leeg tsis sawv hlo li, koj cia li pw tsaug zog tsis paub sawv li lawm, koj yuav xav li cas? Yog kuv paub has tas kuv cov phooj ywg sawv tag nrho mus ua dlej ua num, ntshav noj ntshav haus, muaj kev lom zem txhua tsav yam, tab sis kuv pw tsaug zog, kuv yeej paub has tas kuv pw tsaug zog, tab sis kuv tsis sawv li lawm, thaum no ntshe yuav tu kuv siab heev. Txuj kev ntseeg Vajtswv nws zoo li hov. Tswv Yexus has tas cov kws ntseeg Vajtswv, nws tsuas yog pw tsaug zog xwb, nws yuav txawj sawv rov qaab lug. Yog li hov hnub no peb yuav lug kawm zaj ntawm nuav kom peb to taub has tas yog li caag tag tag. Yog has tas peb txhua txhua tug paub has tas txuj kev ua neej hauv lub nplaj teb hov ntawm nuav, txawm yuav ntev kawg nkaus li los tsuas yog 120 xyoo, cov keej kawg nkaus na. Yuav tsum yog noj zaub noj mov zoo tag tag es tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tej roj nrha zoo kawg nkaus, tus keej tshaj plawg, saum puas yuav txug 120 xyoo. Kuv li kuv twb muaj 45 xyoo lawm, tab sis kuv yuav guarantee tsis tau has tas kuv nyob txug 100 xyoo lawm. Keej kawg nkaus tej zag 80, 90 xyoo, tab sis yuav tsum yog noj zaub mov zoo hab os. Thaum hov ntawd ces yuav mus pw tsaug zog lawm, es seb puas txawj sawv rov qaab lug xwb. Kuv tsis has tas peb cov ntawm nuav los yeej zoo li hov. Muaj ib lub sij hawm peb yeej yuav tau mus pw tsaug zog lawm, tab sis muaj ib lub sij hawm peb txhua txhua tug yeej yuav sawv rov qaab lug. Thaum sawv rov qaab lug hov ntawd, txhaj li yog ua lub neej kws puv ntoob tag tag. Mas yog li hov ntawd yog peb sawv dlawg paub xaav, peb yeej yuav tso tau tej kev lom zem, rau qhov has tas tej kev lom zem hov yog ib vuag dluav xwb lossis chase after the wind. Ib yam li kws twv cua ib vuag dluav xwb nws yuav sai kawg nkaus li. Thaum koj ncu ib puas tsav yam twb dlhau tag lawm. Tsuas yog qhov peb ntseeg Vajtswv txhaj li yuav nyob ruaj nyob khov, tsuas yog qhov kws peb ntseeg Vajtswv nws txhaj li yuav muaj teev tseg lossis written nyob rau huv phauj ntawv kws yog muaj txuj sa. Mas yog li hov yog peb paub has tas peb lub neej nws tseem ceeb npaum li caag, peb yeej yuav ua peb lub neej kom zoo kawg nkaus kom txhua yam tej num kws peb ua muaj nyob sau rau huv phauj ntawv kws caj sa no na. Peb sawv dlawg npaj txhij no ces peb sawv ntsug sab yam, peb sawv ntsug peb fim Vajtswv es peb mam li kawm Vajtswv txuj lug ua ke na. Peb koom sab ua ke. Leej Txiv, koj yog peb tug Tswv, koj yog peb lub hom phaj, koj yog peb txuj hauv kev, koj yog qhov peb ca sab hab yog peb txuj kev faam. Peb ua ib puas tsav yam siv peb tus dlaag tus zug tej nyaj tej txaj peb tsis khuv xim, rau qhov peb paub has tas nyob rau ntawm koj yeej muaj yaam zoo kawg nkaus, kws yog txuj sa kev dlawb nkaus ib txhis kws koj npaj txhij tog rau peb txhua tug. Es Vajtswv, hnub no peb txav zog tuaj rau huv koj lub xub dlag, yog peb yuav lug kawm koj txuj lug ua ke. Ca koj tug Ntsuj Plig kws nyob huv peb lub sab yuav qheb peb tej sab tej ntsws, peb txhaj paub has tas koj tso peb lug lub nplaj teb nuav muaj purpose. Es Vajtswv, kom peb txhaj yuav fulfill tau qhov purpose los peb txhaj yuav ua teg tej num hov ntawd tag rau koj. Es Vajtswv, lub sij hawm kom peb lug kawm koj txuj lug ntawm nuav, ca koj tug Ntsuj Plig has lug rau peb txhua tug, es kom peb txhua tug txhaj li yuav muaj txuj kev kaaj sab, muaj txuj kev faus los sis txuj kev nrug koj sib nrog zoo tau. Ntawm Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus. Amees. Mej nyob qhov ntshav tau. Yog li hov peb yuav lug kawm ua ke nyob rua huv phau ntawv Lukas, phau ntawv Ntsos, phau ntawv Ntsos lossis phau ntawv Yauhas tshooj 11 nqe 17 no. Phau ntawv Yauhas tshooj 11 nqe 17. Peb kawm ua ke na, hais li no. Thaum Yexus moog txug huv Npethanis, Yexus nov has tas, Ua tub muab Laxalaus log tau plaub nub lawm. Lub zog Npethanis nyob nrug dleb ntawm lub nroog Yeluxalees, moog kwv lam le 3 kis lus kev. Cov Yudais muaj coob leej tuaj nplig Mathas hab Maivlag ob tug, rua qhov ob tug tug nug tuag lawm. Thaum Mathas nov has tas Yexus taab tom taug kev tuaj, Mathas txawm moog tog Yexus, tab sis Maivlag nyob huv tsev. Mathas has rua Yexus has tas, Tug Tswv, yog koj nrug peb nyob ntawm nuav, kuv tug nug yuav tsi tuag. Tab sis kuv paub has tas txawm yog nwg nuav, koj thov Vaajtswv ib yaam hum tsi, Vaajtswv yeej yuav muab yaam ntawd rua koj. Yexus has rua Mathas has tas, Koj tug nug yeej yuav sawv rov qaab lug. Mathas teb has tas, Kuv paub has tas thaum txug nub kawg nwg yeej yuav sawv rov qaab lug. Yexus has rua Mathas has tas, Kuv yog tug sawv huv qhov tuag rov qaab lug hab yog txuj sa. Tug kws ntseeg kuv, txawm yog nwg tuag lawm los nwg yeej yuav muaj txuj sa. Tug kws muaj txuj sa nyob hab ntseeg kuv, tug ntawd yuav tsi tuag ib zag le. Koj puas ntseeg kuv? Koj puas ntseeg kuv tej lug nuav? Mathas teb has tas, Yog tag, tug Tswv. Kuv ntseeg has tas koj yog tug Mexiyas, kws yog Vaajtswv tug tub, kws lug rua huv nplaj teb nuav. Peb nyeem 28 txiv hab. Tom qaab kws Mathas has le ntawd, has le nuav tag, Mathas txawm rov lug hab has tuab ywv rua nwg tug nam hluas Maiv Lag has tas, Xwb fwb tuag lawm. Nwg nug has tas, nwg nug koj. Thaum Maiv Lag nov dheev le ntawd, Maiv Lag txawm sawv tsees hab tawm ceev nrooj moog cuag Yexus. Yexus tsi tau tuaj txug huv zog, nwg tseem nyob ntawm qhov chaw kws Mathas moog tog nwg. Cov Yudais kws tuaj nplig Mathas hab Maiv Lag tsev, pum Maiv Lag sawv tsees tawm ceev nrooj moog lawm, puab txawm lawv nwg qaab moog, puab xaav has tas nwg yuav moog quaj tom lub ntxa. Thaum Maiv Lag moog txug Ntawm qhov chaw kws Yexus nyob, nwg pum dleeng Yexus, nwg txawm txhu caug nplua rua ntawm Yexus ko taw.